Hoy hemos escuchado muchas traducciones. Yo creo que la poesía es una traducción del silencio. Todo lo que no sabemos decir con palabras, lo decimos con las palabras del poema. I believe we have heard a lot of translations today, and I believe that poetry is a translation of silence. All of the things that we cannot say with regular words, every time that we face that moment where we don't know how to say something, we turn into words and we translate silence. One thing that I have always struggled to define is love. So I tried with poetry, and I made this poem that is called Towards a Possible Explanation of Love. The girl that you used to be greets me from the bottom of your 30 years of age, and the child that I was says hi back to her, excited. To love is to not be careful, and to let the children that we used to be go out and play together, and then come back happy and dirty to show us unique leaves and stones. The child that I used to be wants to go out to the backyard of the house in which you were a girl and play in the rain with you. Sometimes, while we walk together, they too hold each other's hand hacia una posible explicación del amor. La niña que tú fuiste me saluda desde el fondo de tus 30 años, y el niño que yo fui le corresponde, emocionado. Amar es descuidarse y dejar que los niños que hemos sido salgan a jugar juntos y que luego regresen felices y sucios a mostrarnos hojas y piedras únicas. El niño que yo fui quiere salir al patio de la casa en la que fuiste niña y jugar en la lluvia contigo. A veces, mientras caminamos juntos, ellos también se toman de la mano. And now, sometimes I am scared of which language is my daughter going to talk first. The language of the house. Sometimes I am afraid that you will talk in the language in which I cannot dream. I almost always wish that you leave first the language of the house, the one in which I lull you to sleep, in which I imagined you telling me your things. You still do not know that there is a different music outside. Lately, I have been afraid of the months because you were born here, in this place, in this language in which I am a foreigner, and I want to live in your world, in the language that you will have within your words. I am scared that you will also know the impossibility of belonging, that you will build your homeland like anyone else. If someone asks you, where are you from? Tell them that you came from your father's heart, a heart that will learn any language to talk to you. El idioma de la casa. A veces tengo miedo de que hables el idioma en el que no puedo soñar. Casi siempre deseo que primero vivas el idioma de la casa, el mismo en que te arrullo, en el que te imagino platicándome tus cosas. Todavía no distingues que afuera hay otra música. Últimamente tengo miedo de los meses porque tú has nacido aquí, en este sitio, en este idioma en el que soy un extranjero y yo quiero vivir dentro de tu mundo, del idioma que tendrás. Me da miedo que conozcas la imposibilidad de pertenecer, pero te harás tu patria como cualquiera. Si te preguntan de dónde eres, diles que has venido del corazón de tu padre, de un corazón que aprendería cualquier idioma para hablar contigo. No me lo están preguntando, pero yo les voy a decir, Manuel Iris es el poeta laureado de la ciudad de Cincinnati y yo tengo el gusto de ser su editor. Gracias.
Borges decía que no estaba orgulloso de los libros que había escrito, sino de los que había leído. Y yo tengo que decir otra cosa. Yo no estoy orgulloso ni de los libros que he escrito, ni de los libros que he leído, sino de los libros que han escrito mis amigos. Esa realmente ha sido la bendición de mi vida, haber conocido grandes escritores como todos los amigos que han venido a este festival.